Giyanê. Selam ma tu çi dike? Selam kira min ola ez nas saz ke. Yanî tu pê nehestê baxwe. Na ola ma min nas. Me te besa bije a ne şirîkekî min teknefî ova da me şirîkekî min ev royekî Türk texerruş kir li mekteba xwe min gotê ma çi ez hediyekî bû bikim saeteka kartê 5-6 hezar dolara. Ez keyf nizanım. Sera yekî dike baba. Axirî ne hevgirît lewaz we dibim. Ha? Yê ne hevgirîtin lewaz we dibim. Ez saeteke nakim. Em ona ez nakim. Kela xwe de baxim. Okey da te here bay. Çok.